Maske estadu emerjénsia seidauk remata tanba vigora iha loron 28 fulan Marsu to'o 26 fulan Abríl tinan ne'e, hodi limita movimentu populasaun nian, no suspende atividade balun ne'ebé la nesesáriu, hodi prevene no hadook an husi surtu COVID-19. Maibé realidade ne'ebé hatudu iha kapitál Dili, komunidade no negosiante sira iha área Audian, Bidau no fatin sira seluk, komesa halo sirkulasaun hanesan baibain. Antes ne'e mós, Konsellu Ministru halo ona alterasaun ba Dekretu Governu númeru 3/2020, loron 28 fulan Marsu, relasiona ho medida ezekusaun sira estadu emerjénsia nian, bazeia ba Dekretu Prezidente Repúblika númeru 29/2020. Maske estadu emerjénsia ne'e husu ba populasaun tomak atu hakmatek iha uma no lalika sai bainhira la presiza, maibé daudaun ne'e iha Dili laran populasaun komesa halo movimentu hanesan baibain, maske fatin sira hanesan ne'e mak fasil liu ba COVID-19 atu hada'et husi ema ida ba ema seluk. Almeida dos Santos, Batli Sarmento, GMN.